بسم الله الرحمن الرحيم. Nggih, jamaah di mana saja berada, malam ini kita mulai lagi. Silaq bareng-bareng mulai atas izin Deside Allah Ta'ala, saq Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. وبه نستعين بالله تعالى. Jari ndeq naraq lain pelungguh tiang nginding pertulungan selain tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bermula pada bab yang kelima, pada menyatakan hal malakul maut betapa mengambil ia akan ruh. Jari bab saq kelime leq kitab Daqaiqul Akhbar mangkin niki, yaq kesahan berembe care malaikat maut niki, yaq cabut roh seluruh makhluk Deside Allah Ta'ala saq araq leq bawon dunie niki. Maka telah disebutkan di dalam kitab, Kitabus Suluk itu daripada Muqbil. Jari penjelasan leq dalam kitab Suluk, yakni dari Muqatil bin Sulaiman. Maka bahwasanya malakul maut adalah baginya sarir daripada langit yang ketujuh. Jari leq bab seniki kita tekisahan, ternyata malaikat maut nike ie bedowe empat ranjang leq langit kepituq. Maka kata setengah pada langit yang keempat telah menjadikan dia Allah Ta'ala daripada nur itu. Kemudian ie taoq endah, ternyata Deside Allah Ta'ala ciptaan malaikat maut niki endah, ie tetaoqan leq langit keempat. Maka baginya 70.000 tiang dan baginya 40.000 sayapnya. Jari Deside Allah Ta'ala ciptaan malaikat niki leq cahaye. Jari malaikat maut niki ie bedowe 70.000 nae. Kemudian ie teciptaan endah 4.000 sayap. Dan penuh sekaliannya dengan jasadnya, dengan beberapa banyak mata dan lidahnya. Jari senep awaken malaikat maut niki, ie penoq isiq pengengat atau penentengan sanget siq lueq. Jari seluruh badan malaikat maut niki dipenuhi dengan seluruh mata-matanya. Kemudian bedowe lisan-lisan leq seluruh awaken niki. Dan tiada seorang daripada makhluk anak Adam alaihi salam. Jari ndeq naraq sekeq pun saq aran manusie niki. Maka dan burung jua dan tiap-tiap yang punya ruh itu melainkan baginya pada jasadnya. Jari ndeq naraq sekeq pun makhluk Deside Allah Ta'ala, baik itu manusia maupun seluruh burung-burung atau kedit-kedit, seluruh makhluk saq lainan, eleq setiap saq panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bedoe roh, kecuali malaikat maut niki ie araq eleq awak. Dan kedua tangannya dan matanya dan telinganya. Jari seluruh ruan araq-araqan saq aran panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, anak Adam atau manusia niki, seluruh ruan jenis awak niki, baik berupa wajah, mata, ime niki, pegadingan atau pendengah tendah niki, ie araq eleq awak malaikat maut alaihi salam. Maka lalu mengambil ia dengan demikian tangannya itu akan ruhnya. Jari malaikat maut niki sanget siq muraq gati, molah gati, bait roh panjak Deside Allah Ta'ala niki isiq ime niki. Dan lalu melihat dengan mukanya itu yang bertaulan akan dia. Kemudian malaikat maut niki sanget molah gati sin engat panjak Deside Allah Ta'ala, siq aran manusia niki, siq wajah niki dengan bertatap langsung di depan eleq julun malaikat maut niki, ie bun molah gati cabut saq aran roh panjak Deside Allah Ta'ala. Dan dari karena demikian itu lalu mengambil ia akan ruhnya sekalian makhluk pada tiap-tiap tempatnya. Nah, jari nikilah alasan malaikat maut niki sanget siq molah gati care miaq sugulan roh atau cabut salah sekeq nyawen panjak Deside Allah Ta'ala, mbe-mbe taoq ne araq, walaupun leq atas gunung, walaupun leq dalem batu mungkin, tetep malaikat maut niki tebingan kelebihan siq Deside Allah Ta'ala, bau doang sinaq cabut roh saq aran setiap makhluk Deside Allah Ta'ala niki saq bedoe nyawe. Maka apabila mati satu napas di dalam dunia, maka hilanglah daripada jasadnya dan rupanya. Jari seanden salah sekeq panjak Deside Allah Ta'ala niki wah tecabut nyawe atau roh siq malaikat maut, maka telang ruen gambar atau ruen wajah eleq awak malaikat maut. Dan kata setengah daripada mereka itu, kemudian eleq riwayat selain tejelasan. Maka bahwasanya baginya empat muka, satu muka di hadapannya. Jari malaikat maut niki, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie bedoe empat wajah. Jari wajah saq pertame araq eleq julun. Dan yang kedua atas kepalanya itu akan wajahnya. Dan yang ketiganya atas belakangnya itu. Kemudian Kemudian wajah saq kedue ni leq malaikat maut niki ciptaan siq Deside Allah Taala araq leq atas otak niki. Kemudian wajah saq ketelun, muen saq ketelun malaikat maut niki araq leq bagian bungkak atau punggung. Dan yang keempat di bawah kakinya. Kemudian saq keempat, wajah malaikat maut niki araq leq kedue telapak kaki. Maka mengambilkan ruh para anbiya itu. Jari waktu atau seandainya cabut roh-roh para anbiya atau para nabi niki, dan malaikat daripada muka yang di kepalanya itu. Jari lamun naq cabut nyawen atau roh para nabi, ie saq kadu wajah saq langan atau muaq saq langan julu. Dan roh orang yang mukmin daripada muka yang di hadapannya. Jari lamun yaq cabut nyawen salah sekeq panjak Deside Allah Taala saq beriman, maka ie mbuqn kadu muen saq araq eleq julu. Dan roh orang yang kafir itu daripada muka yang di belakangnya. Jari tatkala niaq cabut salah sekeq roh dengan saq kafir, ie mbuqn kadu wajah saq langan mudi. Dan roh jin daripada muka yang di bawah kakinya. Kemudian seandainya cabut roh para jin niki, ie mbuqn kadu wajah saq araq eleq kedue telapak kakin atau kedue naen malaikat maut. Dan salah satu daripada dua kakinya atas titi jahanam itu. Kemudian kedue naen malaikat maut niki, sekeq naen araq seleq atas jembatan nerake Jahanam. Kemudian nae saq kedue, dan yang satunya atas sarir yang di dalam surganya Allah Ta'ala. Jari sekeq naen malaikat maut niki araq eleq atas surge atau ranjang-ranjang saq araq eleq dalem surge. Dan lalu dikata orang pada besarnya bahwasanya jikalau dituang air sekaliannya akan laut itu dan sekalian sungai atas kepalanya itu tiada jatuh daripadanya satu titik atas bumi. Kemudian eleq riwayat saq lain tejelasan malaikat maut niki kebeleq seandin yaq tolengan seluruh aiq laut, aiq segare, kemudian aiq sungai saq araq leq muka bumi niki leq atas otaken malaikat maut, maka ndeq yaq teriq setetes pun eleq otaken malaikat maut niki saking beleq entan tejarian siq Deside Allah Ta'ala. Dan lalu dikata orang bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan dunia sekaliannya pada lumbung malakul maut. Kemudian dalam sekeq riwayat kejelasan ternyata Deside Allah Ta'ala niki piaq atau ciptaan malaikat maut niki dunia saq kadet isin dunia niki, ie saq tepinaq eleq dalem perut atau dalem lambung malaikat maut. Maka seperti tanam diantarkan antara hadapan seorang laki supaya makan ia daripadanya. Jari ndeq bina dunia niki eleq julun malaikat maut maraq kebeleq meja eleq atas dunia niki. Jadi, kejelasan leq riwayat niki, dunia dait seisin niki, ie maraq kebeleq meja isin engat eleq julun malaikat maut. Maka demikian lagi malakul maut pada sekalian makhluk, lalu membalik-membalik ia akan dunia. Seperti membalik seorang anak Adam alaihissalam. Jari tetu gati siq molah malaikat maut niki seandainya mele bolak-balikan dunia niki, ndeq bina seandainya araq sekeq manusia niki bau sinaq bolak-balik, sekeq kepeng atau logam niki bau sin bolak-balik. Nah, nikilah ibarat malaikat maut saking beleq entan teciptaan siq Deside Allah Ta'ala. Dan lalu dikata orang, tiada turun malakul maut melainkan atas al-anbiya wal mursalin itu. Kemudian di riwayat saq lain kejelasan malik, ternyata malaikat maut niki ndeq naq mele gati turun juk dunia kecuali juk para nabi dait rasul. Dan ada baginya khalifah atas mengambil ruh binatang yang buas Kemudian malaikat maut niki ie bedoe pengganti atau ie bedoe kance. Seandainya ndeq mele cabut roh atau nyawe seluruh roh-roh selain manusia, maka teciptaan siq Deside Allah Ta'ala pengganti, ie yaq lalu cabut roh-roh seluruh binatang buas kance seluruh binatang ternak. Dan dikata orang bahwasanya Allah Ta'ala apabila difanakan segala makhluknya daripada manusia, Kemudian di riwayat selain tun tekisahan endah, seandainya Deside Allah Ta'ala lemaq eleq jelo kiamat, yaq hancuran seluruh makhluk-makhluk selapuq saq eleq bawon dunia niki. Dan yang lainnya akan dihancurkan akan demikian mata yang pada jasadnya. Baik eleq golongan manusia maupun golongan saq lain endah, kemudian demen wah hancur isin seluruh makhluk-makhluk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq bawon dunia niki, langsung hancuran siq malaikat maut seluruh mata-mata saq araq eleq awakan malaikat maut. Dan tinggal delapan daripada makhluk, yaitu Israfil alaihissalam dan Mikail alaihissalam dan Jibril alaihissalam. Jari tatkala Deside Allah Ta'ala perintahan juk malaikat maut, yaq hancuran seluruh makhluk-makhluk saq leq bawon dunia niki, maka enggaq niaq madiq kari baluq golongan makhluk. Sai saq baluq golongan niki? Araq di dalam riwayat tesebutan ia adalah malaikat Israfil alaihi salam, kemudian malaikat Mikail alaihi salam, kemudian malaikat Jibril alaihi salam, malaikat Izrail alaihi salam. Dan empat daripada yang menunggu Arsy. Kemudian empat malaikat, ia saq masih hidup setelah hancurnya seluruh makhluk-makhluk Deside Allah leq bawon dunie niki, empat makhluk saq lain, ia aran malaikat hamalatul arsy, ia saq jagaq arsy.